Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijaoka banda kobi ani thokjaknai tei khe ang songchana hinwi banda kobi no nakha. O bwlai hamya rokno khe ang tabuk khibinai, omoni pore khai bono helepnai. Phaidi ani video paisak norok nai tongdi, hwnkhe ang bwtwi khe thokjak nugwi manano. Naidi ang kuchu kuchu khe helepka, kolok kolok khaino bisi chikon chikon khailiya, kolok kolok khe helepka nahadi moswk khaino, karon omo songkha hwnkhe to cheptawi thanai, kunu kuchi phano khaidi, kotor kotor phano khaidi, abo hai khe. Hwnkhe yango hwnkha hwnkhe ama mui borok chana hinwi kisa kiting kiting khe helepka, hwnkhe obo khe ba kolok kolok kuchi kuchi wngkha, hwnkhe tei obo hwnkhe ba kiting kiting wngkha, mui borok bo belai no banda kobi thogo aboni bagwi. Hwnkhe bo mui borok songwi chaliya hwnkhe dalogwi no thok rwui chasina hinwi uansukha berma rwui. Aboni bagwi aluk bo rwnai, aluk belai no thogo, banda kobi bai aluk belai no mwchango. Hwnkhe aboni bagwi ang nakha moso phekogwi nakha, piyaj helepka tei berma buphur thegwi kaham khe suwi nakha, berma rwi chakhai banda kobi belai no thogo. Hwnkhe aboni bagwi ang karai tungkha ba tabuk karai o ang thok ri rwkha, thok kwchak rwkha ang. Hwnkhe aboni pore banda kobi no jotono sui ready khe tonwi tonkha. Hwnkhe yango thok tungwi phai tongkha nahadi, phena kasai tongkha, thok tungkha. Thok tungwi hai tongkha, hwnkhe piyaj ri rwkha, piyaj ang helepjakno ri rwkha, hwnkhe piyaj koli rwkha kisa, piyaj kolmani yagulo hwnkhe tabuk mosono bo ri rwano, mosono bo kwchak kwchak baja wngkha hwnkhe banda kobi baksano mosono bo sapigwi chai mano, abo hai ta, hwnkhe aboni bagwi mosono bo ang yoknai, piyaj bai baksa kwchak kwchak khlainai abo hai khe. Hwnkhe banda kobi no norok jodi no berma rwi chaya hwnkhe chai naidi, belai no thogo banda kobi berma rwjak hwnkhe thok rwui. Hwnkhe ani chwrai rok khe chaya, hwnkhe aboni bagwi chanani somoi kwrwi, mane sujuk kwrwi hai ta berma rwi chanani, borok khe neramis mang no chao aboni bagwi. Hwnkhe berma ri rwkha, thok kutungo berma rwkha, hwnkhe datari no geleo aboni bagwi ang ri rwkha berma, moso, piyaj chaksa kwchak kwchak wngkha ba ri rwkha. Berma rwbaimani yagulo berma gele hai khe hwnkhe no banda kobi ri risinai. Nahadi gele thangkha berma, tabuk o jorao ang banda kobi no ri risinai, yak bai no ri rwno, karon takari kuplung wngkha, aboni bagwi ek logi lukhlai khe kwsar baino se hinwi yak bai no ri rwkha aste aste khe. Hwnkhe tabuk ang kunu phano rwya kho o jaga o, kisisa kolwi nagranai, tamo bagwi hinmale, tola mosorok khamnai se, aboni bagwi kisa kolwi ma nagranai ta. Hwnkhe omo pore kol baimani pore hwnkha khe ang somrok rinai. Nahadi kisa kolwi nakha, hwnkhe tabuk khe swtwi rinai ek chamuch, swtwi kisa ri rinai, swtwi rwui omo pore hwnkhe tabuk hwnkhe som ri rinai. Som bo aswkno ri rwano, karon bisi mui kwbang nugo hwnwi som kwbang rwkhe papnai se, karon o banda kobi to kisa wngwi thanai bwla, aboni bagwi hwnkhe tabuk mix khai kolwi rwnai. Tei kunu rwna nangya, kunu mosla rok rwna nangya. Omo hai khe ang banda kobi no songwi chakha hwnkhe belai no thokjago, norok le cha da cha, norok chakha hwnkhe comment swidi, chaya hwnkhe bo comment swidi. Ano abo hai, nahadi ang khe belai no thokjago, bo hai khe chakhai banda kobi no. Hwnkhe tabuk jotono mix khai rwbaikha, mix khaibaimani yagulo kholobwi ri rwnai bono. Hwnkhe norokni thani kaisa koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, aswkno hambai. Tei norok ano comment swina rokbo ta pokdi. Abo hai nahadi kholobwi rwkha, kholobwi khulogwi naiphinai, khulogwi naikha hwnkhe nahadi bwtwi nongkhorkha, banda kobi ni to bwtwi nongkhoro. Aboni bagwi tabuk ekbar hor kwbang khaino ang kholobwi tabuk bwtwi tikhlaikha. Tabuk hwnkhe ang bono kolwi rwbaimani yagulo takhe hor kom khaiwi aluk tei banda kobi no ekdom norom khe muphunai. Tabuk khe hor medium khe tonai ta, aswk bo kom ya. Hwnkhe yang bisi high buya, medium khe tonwi tonai, kholobwi ri rwbaikha, tabuk abo hai kheno medium khaino bono norom rwi muphunai ta. Omo hai kheno haino kholobo kolo, kholobo kolo khlainai, nahadi twi rankha, kintu mane bisi norom yakho hai nukjagwi tongo ta banda kobi no. Twi rok rankha, aste aste ranwi phai tongo ta, hwnkhe aluk khai to munkha, hwnkhe hai phano bono kholobo kolo, kholobo kolo khlainai ta, mane phap baino bon banda kobi no teibo norom khai muphunnai. Nahadi mo hai khe kholobwi kolkha hwnkhe banda kobi bo norom wngkha, tei aluk bo to mungkha, ekdom kaham ma wngkha nahadi. Mo hai khe chakha hwnkhe belai no thokjago ang khai. Hwnkhe chini nogo hwnkhe chwrai rok bo thokjak ya berma rwkha hwnkhe, aboni bagwi berma gwnang khe ang belai no chanani muchungo, hwnkhe para o phaiwi berma gwnang songnani joto ama songrok bo chanani borok bo thokjago, aboni bagwi songkha ang nahadi. Munui thangkha ekdom norom khaino kothok, belai no norok chaya khongkhe chai naidi, belai no thogo berma rwui bo. Tiprasa hwnkha khe berma sara tongwi maya, aboni bagwi kha khaio norok buji mankha na, taisa malai phina norok bai haino hai next video o, hambai.